Ama sonra bu sorumluluğum ağrıyım. Tansam mısın ya? Tansam mısın ya? Ağrıyım ya. Hakim attı. Ama oblas akımı ұтырады. Басқа да атырау әкімшіліктері ұтырады. Есе тұрғы сұрақтармен осы облыс әкіміне. Бірақ сонда да бір жан айым бар. Акиматқа акиматқа жазыласын, уақытында шақырмайды. Реально шынында келетін болсақ сондай реально сондай талай болды ондай случайлар. Шақырасың, ту жазыласын, шақырмайды. Еш рет болды ондай случай, білмеймін. Достарымды да айтады мені. Соңғы уақыт ақ үйдің алдында концерттер көп болатын болды. Баядан салынған үй, бірақ әлі күнге дейін біз әдемілігін жоғалтпай тұр. Ақ үйдің алды, последний рет концерттер көп болатын болды сол сияқты. Баядан площадь та көп болатын еді. Мен соның нелері. Егін күшті. Түп, несі, алды. Алда отыратын жерлер бар. Біздің ақ үйіміз, біздің белый домымыз. Султан Бей барыз. Атырау облысының әкімдігі, Атырау облысының мәслихаты. Тағы ақ үйдің алды. Мен жерде орталық мост бар. Мен күштігін алды. Ақ үйдің алды күшті. Егін ұнаттыр көрін, Атырауда күшті өтсет егін. Осылай кез келген. Хотя бы қаланың барлық жағына өте дәл өте. Егініне тәмсен өтірміз. Күшті, ухоженный. Әнде мосттан жақ. Жол. Орталық набережка. Бір бір Атырауықта осы жерде қыдырған жақсы көреді. Баяғыда емес, әше күй жүретін еді. Сонда өлең жүріп отыратын жерлер. Өлең жүріп сондай еді. Ағы үйдің алды, ар жағы ескі набережка.